Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ элчи Михаил Бабич пирӗн республикӑра ӗҫпе пулчӗ. Ӗнер каҫ кӳлӗм вӑл право йӗркине хӳтӗлекен органсен ертӳҫисене пухса канашлу ирттерчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗ. Калаҫура хускатнӑ тӗп ыйту – Владимир Путинӑн кӑҫалхи май уйӑхӗнчи кӑларнӑ указӗсем. Михаил Игнатьев пирӗн республикӑра демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑхланнине палӑртрӗ. Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти регионтипе танлаштарсан Чӑвашра пӗчӗк пепкесем сахалтарах вӑхӑтсӑр ҫут тӗнчерен уйрӑлаҫҫӗ. Ку кӑтартупа эпир чи малта. Бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ те майӗпен ӳсет. Ача сачӗсенче черетсем пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫнелле республикӑра тата сакӑр садик хута каймалла. Виҫӗ ҫултан аслӑрах шӑпӑрлансене пурне те вырнаҫтарӗҫ. Михаил Бабич Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Туҫире ҫурт сӗрпӗннине пулас пурӑнмаллисӗр юлнисен шӑпипе интересленчӗ. Шар курнӑ ҫемьесене пурне те ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтернӗ тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Полпред официаллӑ тӗлпулусемпе кӑна ҫырлахас темерӗ. Михаил Бабичпа Михаил Игнатьев ӗҫ костюмӗсене спорт тумӗсемпе улӑштарсах пӗр каток ҫине тухрӗҫ. Вӗсем иккӗшӗ те самантлӑха хоккеист пулса тӑчӗҫ, киленсех шайба хӑваларӗҫ. Ун пирки эпир сире ҫӗнӗ хыпарсен Тункунхи кӑларӑмӗнче тӗплӗн каласа кӑтартӑпӑр. Игорь Поручиков, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Михаил Бабич паян Чӑваш Енри ял хуҫалӑхри производство аталанӑвӗпе паллашрӗ. Ҫав тӗллевпе вӑл ирех Етӗрнери сӗт заводне ҫитрӗ. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ элчи Етӗрнери ӗҫлӗ тӗлпулӑва вертолетпах вӗҫсе килчӗ. Республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле сӗт завочӗн цехӗсене кӗрсе курчӗҫ. Унта ҫывӑхри ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен тата халӑхран пухнӑ сӗтрен ҫӗнӗ технологипе усӑ курса тӗрлӗ йышши юр-вар хатӗрлеҫҫӗ. Завод тинтерех уҫӑлнӑ. Паллах, мал ӗмӗтлӗ хастарсем ҫине тӑнипе. Ҫавӑнпа Етӗрнесенчен тӗслӗх илмелле, терӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Кун йӗркипе килӗшӳллӗн малалла агропромышленность аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Михаил Бабич ял хуҫалӑхӗнче татса паман ыйтусем чылаййине палӑртрӗ. Чи малтан технологие ҫӗнетмелле. Унсӑр пуҫне хресчен шыв илнипе е тип-шара пула хур курать час-часах. Ҫав вӑхӑтрах инвесторсене илӗртме патшалӑх тӗлӗшӗнчен тӗллевлӗ йышӑнусем кирлӗ терӗ вӑл. Сирӗн республика влаҫӗ ку енӗпе малкурӑмлӑ ӗҫлет, ырларӗ Михаил Викторович Чӑваш Енӗн ертӳлӗх ушкӑнне. Сӗт паракан аш-какайлӑх выльӑха ӗрчетме хавхалантарасси пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫавӑн пекех яла ҫамрӑк ӗҫ кадрӗсемпе тивӗҫтерес ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев агропромышленность комплексӗн наци проекчӗ 2006 ҫултанпа ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланни пирки каларӗ. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ куракансем ҫеҫ ҫитӗнӳ тума пултарассине палӑртрӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Раҫҫей Президенчӗн полпречӗ паянах Шупашкарти Богдан Хмельницкий урамӗнче хута каякан Сад микрорайонта тата нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта пулса курчӗ. Сад микрорайон 500 гектар лаптӑк ҫинче вырнаҫнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, кунта 30 пин хваттер пулмалла. Строительство ӗҫӗсем 2008 ҫултах пуҫланнӑ. Ӑна 2017 ҫул тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна пурӑнмалли тӑхӑр ҫурт хута янӑ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 15 ҫурта ҫынсем пурӑнма куҫмалла. Пилӗк ҫуртри 776 хваттере ҫурт-йӗр фондне панӑ. Вӗсенчен чылайӑшне ҫамрӑк ҫемьесем коммерци мелӗпе тара илнӗ. Кӑҫал социаллӑ программӑпа килӗшӳллӗн 105 хваттере тӑлӑх ачасене, вунҫиччӗшне суд йышӑнӑвӗ тӑрӑх, вуниккӗшне нумай ачаллӑ ҫемьесене парӗҫ. Унсӑр пуҫне пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен ҫӗннисене 90 ҫемьене куҫарӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич нумай енлӗ пулӑшу паракан центра та ҫитрӗ. Специалистсем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ, универсаллӑ карттӑпа усӑ куракансем мӗнле пулӑшусем илме пултарнине каласа пачӗҫ. Кунтах патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗсене электронлӑ тытӑма куҫарассипе тата вӗсене пӗр чӳрече мелӗпе усӑ курса халӑха тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Паянах Михаил Бабичпа Михаил Игнатьев Сочире иртнӗ спорт туризмӗн фестивалӗнчен ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ Чӑваш Ен командипе тӗл пулчӗҫ, Промтрактор пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Республикӑра грипран прививка тума пуҫланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрне ҫак кунсенче 6650 пин доза Гриппола плюс вакцина кӳрсе килнӗ. Чи малтанах ача сачӗсене ҫӳрекенсене, шкулта вӗренекенсене, медицина ӗҫченӗсене тата 60 ҫултан иртнисене прививка тӑвӗҫ. Ачасене кӑҫалтан медицина кӑтартӑвӗсене шута илсе ашшӗ-амӑшӗ ирӗк парсан ҫеҫ прививка тӑвӗҫ. Прививка вӑхӑтӗнче сыватмӑшсенче медицина ӗҫченӗсем пӗр кунта 100 ытла ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Статистика тӑрӑх вӗсенчен ытларахӑшӗ 60 ҫултан иртнисем. Организацисемпе предприятисенче ӗҫлекенсене вара вырӑна тухса вакцинаци тӑвасси пурнӑҫа кӗрсе пырать. Пӗрисем кашни ҫулах прививка тутарма тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем вара васкамаҫҫӗ. Чирлесе ӳксен кӑна тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Вакцинаци грипп чирне асӑрхаттармалли чи витӗмлӗ мел шутланать. Вӑл грипран кӑна мар шӑнса пӑсӑлнин ытти чирӗсенчен те пулӑшать. Анчах прививка тутарсан та медицина ӗҫченӗсем иммунитета ҫирӗплетсех тӑма, спортпа туслӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Тӗрӗс те вӑхӑтра апатланни, витаминсемпе пуян пахча-ҫимӗҫ ытларах ҫини те чире хирӗҫ тӑма май парать. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх ҫуллахи лагерьсенче кӑҫал 52 000 яхӑн ача каннӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 4300 ҫын ытларах. Чӑваш Ен хӑйӗн ачи-пӑчине мӗн пӗчӗкрен сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас тата тӗрӗс воспитани парас тӗлӗшпе нумай ӗҫлет. Сӑмахран, ҫар тематикипе тӗрлӗ конкурс, пултарулӑх фестивалӗсем иртеҫҫӗ. Уйрӑмах ҫамрӑк армеецсен юхӑмӗсем аванах вӑй илчӗҫ. Вӗсен тӗллевӗ – ачасене салтака кайма хавхалантарасси, ҫӗршыва юратма тата чӑн-чӑн патриот пулма вӗрентесси. Кӑҫал республикӑра сывлӑха ҫирӗплетекен 531 лагерь ӗҫленӗ. Хула тулашӗнчисен шучӗ пӗлтӗрхинчен ӳснӗ. Вӗсенче 18 000 яхӑн ача каннӑ. Лагерьсене ачасене йышӑнма чылай маларах хатӗрленӗ. Юсав ӗҫӗсем туса ирттернӗ, кунта тӑрӑшакансен сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Роспотребнадзор службин ӗҫченӗсенчен асӑрхаттарусем пулман. Лагерьте пурнӑҫра кирлине сахал мар илнӗ ачасем тӗрлӗ конкурс ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Кану лагерӗсем йӗркеленӗшӗн ашшӗ-амӑшӗсем кӑмӑллӑ юлнӑ. Ҫарпа патриотизм лагерӗсем те кӑҫал лайӑх ӗҫленӗ. Вӗсене ытларах шкул ҫумӗнче уҫнӑ. Ачасене аслисем асӑрхаса пулӑшсах тӑнӑ. Кашни кун вӗсемшӗн тупӑшупа ӑмӑрту чӑтӑмлӑх тӗрӗслевӗ пулнӑ. Кӑҫал республикӑра 3000 ытла ҫемье уйрӑлнӑ. Николайпа Валентина Тувалевсен пурнӑҫӗнче те ахӑртнех йывӑр самантсем пӗрре мар пулнӑ. Апла пулин те пӗр-пӗрне каҫарма, ӑнланма вӑй ҫитернӗ вӗсем. 50 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ Тувалевсем. Ҫемье тӗрекӗшӗн пирӗн асаттепе асаннесем чунтан тӑрӑшнӑ. Ҫемьере кашӑк-тирӗк шӑкӑртатмасӑр пулмасть теҫҫӗ. Савӑнӑҫне те, куҫҫульне те, инкек-синкекне те вӗсем пӗрле чӑтса ирттернӗ. Паянхи ҫамрӑксен пурнӑҫӗнче вара кӑштах кӑлтӑк сиксе тухсанах харкашу ӑнланмалӑх ҫуралать, ҫийӗнчех уйрӑлма тӑраҫҫӗ. ЗАГС ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал республикӑра 7500 мӑшӑр пӗрлешнӗ, 3400 уйрӑлнӑ. Ҫемьесене упраса хӑварас тӗллевпе ЗАГС ӗҫченӗсем уйрӑлас текенсемпе калаҫу ирттереҫҫӗ. Заявлени панисенчен 10-15 проценчӗ хӑй шухӑшне улӑштарать. Ахӑртнех ҫак калаҫусен усси пурах. Нумай ҫул хушши пурнӑҫ сукмакӗпе юнашар утакан ҫемьесем вара паянхи ҫамрӑк ӑрушӑн тӗслӗх вырӑнӗнче. Килӗшӳ, ӑшӑ кӑмӑл, юрату хуҫаланакан ҫемьесем чӑнах та ҫирӗп. Ҫакна Шупашкарта пурӑнакан Тувалевсен тӗслӗхӗ те ҫирӗплетет. 50 ҫул каялла Николай Тувалев Тула облаҫне путевкӑпа канма кайсан Горькинчен килнӗ илемлӗ хӗрпе паллашмасӑр чӑтайман. Тепӗр уйӑхран ӑна вӑл качча тухма чӗннӗ. Николай Филипповичпа Валентина Степановна икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Паян вӗсем тӑватӑ мӑнукӗпе тата мӑнукӗн ачипе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Валентина каҫсерен кавирсем ҫыхать, Николай вара хаҫат вулама кроссвордсем шутлама кӑмӑллать. Ачисемпе мӑнукӗсем вӗсене тунсӑхлама памаҫҫӗ, час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Ылтӑн туя та вӗсем ачисемпе мӑнукӗсемпе пӗрле ирттернӗ. Темиҫе ӑру ҫынни ҫывӑх пулни килӗшнине упрама май парать теҫҫӗ Тувалевсем. Тен, ҫамрӑк ӑрӑва ҫакӑ ҫитмест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев. Чӑваш академи симфони капелли ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа концерт сезонне уҫрӗ. Хальхинче филармони залӗнче пирвайхи хут орган валли ҫырнӑ музыка янрать. Орган сасси чӑваш ҫӗрӗ ҫинче халиччен янраман. Ӑна туянма иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенчех палӑртнӑ пулнӑ. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула ҫак ӗмӗте пурнӑҫлама май килмен. Халӗ акӑ тинех чӑвашсем те ҫак илемлӗ инструмент сассипе тӑван тӑрӑхӗнче киленме пултарчӗҫ. Чӑваш академи симфони капеллин ҫӗнӗ сезон программин репертуарӗн шӑнӑрӗнче орган музыки. Концерта Хусантан килнӗ паллӑ профессор Рубин Абдуллин хутшӑнать. Вӑл питӗ паллӑ музыкҫӑ. Бах тата Адажио Альбинони сумлӑ хайлавӗсене органпа выляса чапа тухнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗ ҫав орган сассине итлемеллех, пурин итлемеллех. Мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫынна урӑхла шухӑш-туйӑм кӳрет. Музыка тӗнчи вӑл ведь вылямалли япала мар. Вӑл капӑр тум тӑхӑнса ҫӳремелле япала мар тетпӗр ӗнтӗ. Ӑна чун хавалӗпе ӑнланса, шухӑшласа тивӗҫлӗ ӗҫсем тума вӑл пире пулӑшать. Инструмент электронлӑ майпа ӗҫлет, анчах сывлӑш вӗрсе кӗртсе каламалли органран вӑл нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Чи ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӑсталанӑскер кашни сас-кивве тӗп-тӗрӗс шӑратса кӑларать. Малашне филармонин пысӑк залне Орган залӗ ятпа пӗлме пуҫлӗҫ. Тӗп хуламӑрти Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Идзуми тата Посиделки ресторансем 5 ҫул тултарнине паллӑ турӗҫ. Вӗсене менелникпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӑшпиллӗн саламларӗ. Кил хуҫисем хӑнасем валли ятарлӑ уяв программи хатӗрленӗ. Кунта хӑна-вӗрлене яланах тарават. Ҫавӑнпа уява та вӗсем нумайӑн пуҫтарӑннӑ. Ресторанта сӗтелсем нихӑҫан та пушӑ мар. Ара кунта час-часах меню ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑнасене яланах килӗшекен апатсем те пур. Тӗрлӗ тӗслӗ роллӑсем, сушисем, сакке. Кӗскен каласан, кунта хӗвел тухӑҫ енче пурӑнакансен апачӗпе тулли кӑмӑлпа сӑйлаҫҫӗ. Сӑмах май, Идзуми ресторан Шупашкарти хӗвел тухӑҫ енчи апатпа тӑрантаракан пӗрремӗш тӗпел. Ун хыҫҫӑн тин пирӗн хулара ытти сушисемпе роллӑпа хӑналакан кафесем уҫӑла пуҫларӗҫ. Посиделки ресторанта та питӗ пуян меню. Унсӑр пуҫне кунта ял пурнӑҫне тунсӑхланӑрскерсем валли ҫӑтмах. Сӗтел-пукансене ятарласа йывӑҫран хатӗрленӗ. Йӗри-тавра ялти кил таврашӗ, кӑмакапа лаша урапи те пур. Хӑнана килнӗ ҫынсен кунта яланах кӑмӑлӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ресторансем ҫуралнӑ кунӗ пулнишӗн те савӑнаҫҫӗ. Уяв каҫӗнче сумлӑ артистсем Река времени ушкӑнӗ хӑйсен пултарулӑхӗпе хӑнасен кӑмӑлӗсене ҫӗклерӗҫ. Мероприятине йӗркелекенсем пурин валли кӗтмен парнесем хатӗрленӗ. Вӗсенчен пӗри наци телекуравӗн ӗҫченӗсем Река времени ушкӑнпа пӗрле пӗр хатӗрленмесӗр юрӑ юрлани. Пирӗн монтаж тӑвакан режиссер Глеб Бритвин ҫак япалана тивӗҫлӗн пурнӑҫларӗ. Вӑл юрлани килӗшнӗрен хӑнасем вырӑнсенчен тӑрсах ташша ячӗҫ. Вот новый поворот, и мотор ревет, что он нам несет, пропасть или взлет. Сцена ҫинчен уяв каҫӗнче сахал мар ырӑ сӑнӳсем, илемлӗ юрӑсем шӑранчӗҫ. Эпир вара чӑвашсем. Идзуми тата Посиделки ресторансене чӑвашлах саламларӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лейкимова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.